Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ hormati jajaran pengurus takmir masjid Kaladi, sè bhâdhân kaulâ hormati pengurus ranting NU Pancor saè Tanfidziyah, jhughân Syuriah, ta' katèngghâlân hadir di tengah-tengah kita Ketua MWC NU Gajam, yang terhormat Bapak Ustadz Drs. Samsul Ma'arif. Alhamdulillah, ampon hadir di tengah-tengah kita. Mandhâr jhughân kaparèngan sehat wal afiah. Hadir di beberapa titik di tiap-tiap dusun, bahkan di tiap-tiap desa. Mator sakalangkong. Ta' katèngghâlân sadhâjâ jemaah pengurus ana' ranting NU Dusun Kaladi sadhâjâna, jhughân para ajunan jemaah pangajian Lailatul Ijtima' otabâna jemaah Masjid Nurul Falah Kaladi, muslimin, muslimat, sè seppo tor sè anom, lingkungan kasadhâjâna sè bhâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillah, pertama, ngèrèng kita ngatorraghi pojhi sokkor ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ paparèng nikmat, nikmat sehat, nikmat kasempatan, nikmat iman, nikmat Islam, dâ' ka kita sekalian bisa hadir di tempat ka'dinto dalam keadaan sehat wal afiah, sobung alangan ponapan terjadi karena ridho sareng maunah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua kalinya, sholawat sareng salam semoga tetap tercurah limpahkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moga kita sadhâjâ terros ollèya kaparèngan syafaat dari Baginda Rasul, è dhunnya lebih-lebih ghu-lagghu yaumil akhirah. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu sè bhâdhân kaulâ hormati, alhamdulillah, dhinèng rangkaian acara sè pertama, èngghi ka'dinto pembukaan Ummul Kitab sekaligus pamaosan sholawat nariyah, jhughân tahlil ampon dilastarèyaghi. Maka acara sè saterrossèpon èngghi ka'dinto sambutan sè bhâkal èsambut, èsampèyaghi sareng dari pengurus MWC NU Gajam. Acara sè kapèng tello' èngghi ka'dinto mau'izah hasanah, materi kitab sè bhâkta otabâ disampaikan langsung sareng Al Ustadz Samsul Huda. Sabâdâna ka'dinto acara lain-lain èssè kalabân musyawarah, tanya jawab tentang seputar ke-NU-an neng è acara Lailatul Ijtima' ka'dinto. Malar moghâ'â kasadhâjâna rangkaian acara berjalan lancar, kemudian kita tutup kalabân du'a. Mudah-mudahan membawa manfaat barokah dâ' ka kita sekalian. Maka saterrossèpon èngghi ka'dinto sambutan yang akan disampaikan langsung oleh sè molja Ketua Tanfidziyah MWC NU Kecamatan Gajam, dâ' ka beliau abdhina ngatorè. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam wa hadana ila siratikal mustaqim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil kiram. Amma ba'du. Sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi jajaran pengurus ranting NU Pancor dari sadhâjâ tingkatan, Syuriah, Tanfidz, dan pengurus PAR, pengurus takmir Masjid Nurul Falah Kaladi, sareng jamaah hadirin hadirat, langkong-langkong teman-teman peserta KKN dari Universitas Ibrahimi, Pondok Pesantren Salafiyah Syawiyah Sukorejo, selamat datang saya ucapkan. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di malam yang sangat penuh keberkahan sekaligus bek cellep. Tapè ka'dinto aropa'aghi bimbingan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tanpa bâdâna ketukan hidayah, tanpa bâdâna takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto kaangghuy hadir along-polong ka'dinto aromasa cè' berrâ'na. Mèlana kadhi ka'dinto, kalabân bimbingan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bisa berkumpul neng è masjid polè. Moghâ-moghâ kompolla kaulâ bân panjhennengngan sè partama dhâddhiyâ sèttong amal sè bisa èpettè' lagghu' neng è yaumil akhir. Sekaligus ka'dinto aropa'aghi sambungan kita dâ' ka Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kita ber-NU nèka yang harus dikedepankan adalah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Jam'iyah Nahdlatul Ulama didirikan oleh para muassis. Sè ka'dimma para muassis nèka bânnè orèng sè napa ini, sè ta' berkualitas. Justru kualitasnya sangat luar biasa di negara tercinta kita, di Indonesia panèka. Mèla dâri ka'dinto, parlo kaulâ bân panjhennengngan beriktikad neng è jam'iyah, berjam'iyah Nahdlatul Ulama. Karena kita ber-NU nèka èngghi noro' lampa, noro' lampa. Noro' lampa, insyaallah, mon iktikad kita dâ' ka para muassis, napa polè setelah era kemerdekaan, Jam'iyah Nahdlatul Ulama nèka sampè' di Orde Baru, di Orde Reformasi, sampè' kantos mangkèn, nèka yang menjadi penggerak dari Jam'iyah Nahdlatul Ulama adalah para guru-guru kita. Dhâddhi, ka'dinto aropa'aghi sambungan kita dâ' ka para ru-ghuru, sambungan kita dâ' ka para muassis, langkong-langkong sambungan kita dâ' ka Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatuhu wa salamuhu ala sayyidil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para salèra sè molja, kaulâ, carèta'a nèka, Boy. Kaulâ nèka sareng ca-kanca, kaulâ ta' pernah amèmpè, ta' pernah istikharah, kaangghuy dicalonkan menjadi kandidat neng è konferensi MWCNU Ghâjâm untuk dipilih menjadi pengurus NU. Kaulâ ta' pernah amèmpè, ta' pernah mènta, ta' pernah, tao-tao bân ca-kanca dimasukkan ke bursa pencalonan, kaulâ tèdung è bâbâ, tao-tao jhâ' pon terpilih. Lha, saamponna terpilih nèka, karena kaulâ nèka ampon, walaupun tidak total neng è NU, artèna ro'-noro'. Sè dhâddhi pamikiran kaulâ nèka, di antaranya adalah dhâbuna Guru Kiai Haji Raden As'ad Syamsul Arifin. Nèka Sè memang kaulâ neggu', teggu' ongghu nè, bahwa yang akan merusak NU, sè dhâddhi la nyala di NU nèka, ghi pengurus. Nèka èteggu' ongghu, èteggu' ongghu. Makana kaulâ mator ka ca-kanca bilâ bâdâ papangghiyân, kalau sekiranya saya tidak sesuai dengan qanun asasi, tidak sesuai dengan AD/ART, tolong saya diberhentikan dan tolong saya juga akan berhenti. Karena napa? Kaulâ èmot pernah nyabis ka beliau, Kiai Haji Taifur Ali Wafa, bâkto ghânèka bânnè nyabis, nyabis napa? Coma nyabis nga' ghânèka. Coma kebetulan bâdâ tamoy. Esa bâdâ tamoy kaduwâ, katello, kampana Kiai Taifur. Tamoy nèka ngodâ, ya, ngodâ'ân dâri kaulâ. Pertanyaanna ka beliau, "Ponapa NU?" Lah, kaulâ dhibi' takerjhât. Maksodda kana' nèka ma' cè' bângalla tanya ka beliau. Kan Kiai Taifur tanya, "Ponapa?" Jawabanna beliau, "Kaulâ nèka ghi' ta' NU." Lah nèka, jawab bâkto ghânèka. Kaulâ nèka dianggap bân ca-kanca menggembosi nèka. Sampè' bâdâ sala sèttong kanca neggur kaulâ, "Mon la sampèyan sudah berbicara seperti itu, berarti kan teman-teman akan menjadi lemah di NU-nya." Bâh, jhâ' ontal, jhâ' kalodhu' langsung ya NU kaulâ. Marè ghânèka dhâbuna beliau, sè NU nèka Kiai Hasyim, Kiai Hasan Ingkung, Kiai Samsul Seppo, Kiai Samsul Arifin Soekarjo, maksudnya. Ghâruwa sè NU. Kaulâ nèka ghi' ta' NU. Wah, kaulâ pèkkèr, kan. Sekelas beliau menyatakan seperti itu, napa polè kaulâ? Coma dhâbuna, coma kaulâ nèka mon bâdâ kegiatan NU, kaulâ siap. Siap, ta' osa bâdâ biayana kaulâ sè nangghungan. Nèka dhâbuna beliau. Kaulâ palèman dâri Ambunten, bâkto ghânèka nèm Junaidi di DPR, bâdâ neng è perumahan nèka, C1 dâ' lao', bâdâ lao' jhâlân, ora, bâdâ kassa'. Sampon nangalè dâri bârâ'. Kaulâ nyabis mator ghânèka, mator ghânèka. Ka Nom Junaidi acarèta. Kaulâ dâri Kiai Taifur. Pas bâdâ tamoy aparèksanè, "Ponapa NU?" Cuman penjelasannya para ru-ghuru, NU nèka kan satengnga jam dhuhur, ghâruwa pon bâdâ masjid, ghâruwa ya. Nèka secara Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Mangkèn secara struktural, kaulâ bân panjhennengngan èpadhi pengurus. Kaulâ nèka kadhâng sering kèr-pèkkèran, kaulâ bân Rahmuni, bân ca-kanca ghâruwa. Karena ta' mungkin sèttong perkumpulan, baik neng è jam'iyah, è masjid, è sakola'an, kumpulan sakalèna. Mon ta' satu gerakan, mon ta' satu visi, mon ta' kompak saling koordinasi, ta' kèra maju, ten. Pasti akan jalan di tempat. Dhâddhi cè' kèr-mèkkèr ambu kaulâ nèka, sampè' karana nèka napa, undangan kol 9, kol 8 buru mulai. Akhirnya kaulâ di MWC, enten, kol 8 dâteng kampas, ora mulai kaulâ, sudah mulai. Ta' memenuhi quorum, saya ndak butuh quorum, saya butuh komitmen sekarang. Nèka mulai. Akhirnya empat orang mulai. Mulai. Ampon, sampon mulai banyak, anu apa, input-input sè èsampèyaghi, terutama dari Surya. Coba ngangghuy undangan. Coba langsung ècabisi, jangan mencukupkan di grup. Kaulâ nèka ajhâlân. Sudah dipetakan, ajhâlân. Ka setiap ranting, ajhâlân. Undangan saya sampaikan sendiri, saya minta hadirnya. Nèka sè hadir coma dua ranting kadhâng. Sampè' bân kaulâ pernah ènyambellaghi embi' buka bersama. Satu yang hadir. Satu ranting yang hadir. Akhirnya arembhâk bân Surya katèna apa? Beri bensin, ampon sombhângan jangan. Beri bensin. Satu orang 25.000. Ghi bâdâ sè èkala', bâdâ sè èpabâli. Dhâddhi, sampè' mangkèn nèka ngangghuy cara napa? Pernah mator ka Ki Kusai ka'enjâ kaulâ, "Kè, abdhina bâdhi pengurus MWC. Napa langkah yang harus sè kodhu kaulâ nèka ajhâ? Mungkin mè' bâdâ wiridan." Dhâbuna beliau, "Sampèyan kodhu atirakat." Lho, ghânèka pas kaulâ sè berro. Palèng enten biar maca shalawat saarè samalem 5.000. Ghânèka dhâbuna beliau. Kaulâ Kè Samsul, dhâbuna, dhilem apa metasan. Kaulâ maos shalawat 5.000 nèka selama 5 tahun. Adu'aaghi NU sadhâjâna. Dhâbuna beliau. Sampè' bâkto ghânèka beliau èkonè'è, mon ta' kalèro Lè' Samsul ngonè'è jhughân. Ya, jâgâ kamma bâkto ghânèka beliau ta' kasokan. Lha nèka. Di èmot ka dhâbuna Kè Zaim bahwa kita ber-NU dahulukan Rasulullah. Marè ghânèka ka ghuru. Mèla dhâri ka'dinto dhân kaulâ ngarep dâ' ca-kanca nèka polè. Sunatan kemarin. Nèka setiap Lailatul Ijtima kita sampaikan. Alhamdulillah, Pancor tidak mengecewakan. Artinya kuotanya 16, tapi mencapai 26. Memang saya sampaikan kepada teman-teman ranting yang ada, mon tadâ' kuotanya ta' kasihkan ke Pancor. Karena Prambanan 2 cuma dua orang, Prambanan 1 hanya tiga orang, Gendang Timur hanya dua, Jambuir kurang dua. Jadi sè kuotanya 100 ka'dissa', cuma sè adaftar nèka sebanyak 86, sè lolos nèka 61. Ternyata dari tan-tarètan sè napa kassa', sè kita ketemu di jalan, di pasar ketemu, bâ'na mè' andi' anu, orang daftarkan. Alhamdulillah. Sè bânnya'-bânnya' ketemu di pasar, ca-kanca ranting sè ètelpon nèka. Jadi cuma siap-siap malolo. Sampai kaulâ juga menyampaikan sabungbung, Pancor kassa', kaangghuy saya mohon partisipasinya. Baik partisipasi pemikiran, juga partisipasi pembiayaan. Kaulâ ta' minta bânnya' ka ca-kanca. Minimal pon 100. Mon 50 kan todus, masa ranting aberri' 50. Kenapa? Kaulâ èmot dhâbuna beliau Kè As'ad. Engko' rè mon ghun abângona masjid, engko' kellar è kadhibi'è. Mabâdâ hol è kadhibi'è kellar. Tapè masa engko' nyaman kadhibi'ân? Ternyata memang sendiri ndak enak. Sendiri ndak enak. Lah mèla dhâri ka'dinto kaulâ nyo'ona dâ' ca-kanca. Terutama karena yang menjadi master plan-nya ranting nèka è Kecamatan Kejem ghi Pancor. Struktur kepengurusan alhamdulillah sudah mendapat SK. Sedangkan yang lain nèka ghi belum. Sampè' nèka èparèngè belangkonya ampon, carana ngessè'è sampè' ta' osa terraghi, cokop ngangghuy HP mangkèn. Kantos mangkèn nèka sobung. Sampè' kaulâ èdukani bân Rais. Biayaè mon parlo, bâh, pokokna ghellem, èbiaya'ana ca'na kaulâ. Akan saya biayai dari MWC. Dari saking, karena mon bâdâ ponapa kan ètanya'aghi, SK-na sobung kan colo nyamana ghuru. Lah, anèka. Dhâddhi kaulâ nyo'on dâ' ca-kanca. Makanya sering saya sampaikan, di awal kaulâ nèka terpilih, yang pertama kali nèka kaulâ sè alumni Wali Songo, alumni Saletreng, alumni Nurul Jadid, alumni Ambunten, alumni Lu'-Ghulu'. Ètanya'aghi sèra'an, saya sampaikan, saya minta, ayo kita bersama-sama. Macem-macem jawabanna nèka. Bâdâ sè neng-enneng è akar rumput, bâdâ sè sibuk. Ai, bârâmma carana? Ghânèka sampè' kantos mangkèn. Kantos mangkèn. Di, èngghi ghânèka komitmen kaulâ mangkèn, kalau sekiranya saya sudah tidak sesuai dengan AD/ART, èngghi sering kaulâ nyampe sudah, saya diberhentikan aja, diusulkan pemberhentian. Artinya ma' ta' patè sakè' cèthak, ghuru. Sakè' cèthak. Parkara rarasan bânnya' è rasan, kodhu sabbhâr, bâh. Mon ta' sabbhâr, ta' kèra ngaladhinè. Anèka mengungkapkan sesuatu yang perlu kebersamaan dari kaulâ bân panjhennengngan. Dan saya ini ungkapkan tidak hanya di Pancor, di setiap Lailatul Ijtima saya sampaikan. Lah, mèla dhâri ka'dinto, dhâri tentang pendanaan. Kaulâ nèka kaangghuy pendanaan di MWC. Bârâmma carana sopajâ NU andi' pèssè? Kaulâ nèka apèkkèr, karna sè anu kodhu andi' badan usaha. Akhirnya, sè bâdâ nèka kaulâ, ghânèka, ca-kanca saya dekati untuk ikut andil setiap bulan. Alhamdulillah, dari beberapa teman, baik di Sepudi atau di luar Sepudi nèka, kontribusinya luar biasa. Mèla dâri ka'dinto, kaulâ nyo'on dâ' ca-kanca, alhamdulillah, nèka ada tujuh ranting yang sudah, rekening di BMT sudah ada. Cuma syair bhunten, kaulâ ta' onèng sè mancor. Napa aktif untuk ngisi rekening sebagai bentuk tabungan kita. Mèla dâri ka'dinto kaulâ ngarep, kaulâ ngarep. Artinya nèka di organisasi kita jangan, napa nyamana, jangan berbicara di belakang. Lebih baik disampaikan. Sampèyaghi pon, napa sè dhâddhi usulan, napa sè dhâddhi kritikan. Èketembhâng kritik ini kan tidak ditampakkan di depan orang. Lah, kalau ini kan paling ta' nyaman, Gur. Kritik tapè nyatorè budi. Lah, nèka, kapan kita akan maju? Lah, nèka ghellâ', boy. Kaulâ buru dâpa'. Dâpa' iyâ, anu, ètambu. Boh, anè, boh. Engko' rè undangan dâri MWC, bânnè pengurus ranting, ya, kaulâ. Kaulâ napa ma' mangkat satengnga 8 dâri compo'. Luar biasa. Makanya kita maju, kita akan kompak, itu sebenarnya pikiran kita yang sudah yang menentukan. Mon pikiran dâri compo' pon ghântè napa, ghântè sangka, padahal kita tadâ' orèng. Kaulâ nyangka tadâ' orèng, napa? Kè Ismail, Kè Fadli nyangka tadâ' dunia. Speaker kita amonye, Pak Matasan. Kita lo sekarang prasangka seperti itu, maka kita tidak akan maju. Lha padâna sombongan. Di NU kan identik dengan sombongan. Arèya tadâ' engko' kabelli roko'. Èngghi tolos, nah, ini kan, jalan di tempat gitu. Bilâ bâdâ kegiatan, buru sombonganna. Kaulâ enga' ka Pak Salim lambâ' è compo'. Masa pengurus ranting minta kapar malolo. Lah, mèla dâri ka'dinto ngèrèng. Mangkèn nèka, alhamdulillah, sudah banyak gerakan-gerakan keorganisasian, artinya kompolan-kompolan, akadhi Shalawat Nariyah, samangkèn odi' polè Aqaid 50, kompolan Sarwo, dan kompolan Muslimat. Lah, nèka sebenarnya aset kita. Aset kita bagaimana mereka itu respect dâ' ka NU. Respect dâ' ka NU. Èngghi tantona kalabân komunikasi-komunikasi yang, apa namanya, yang positif, terus komunikasi yang membangun, sehingga NU nèka benar-benar dirasakan. Terakhir, kaulâ konsultasi bân salah satu pengurus bidang hukum, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Banyuwangi. Nèka kaulâ buru atanya ka Pak Matasan tentang isbat nikah massal. Ya, pon sè Pak Matasan, "Aduh, ini ca'na, jâ' ca'na pamarènta'an." Karena kaulâ minta, napa namanya, minta anggap semacam makalah, nah, dâ' ka pengurus cabang NU Banyuwangi ghânèka. Artinya kita disuruh membuat kajian dari lembaga hukum yang bekerja sama dhâggi' dengan Dispenduk Capil. Karena mangkèn nèka, surat nikah nèka penentu. Surat nikah nèka penentu, baik di capil, ijazana ta' padâ bân akte nikahna. Anèka ruwet polè. Lah nèka, mèlana kaulâ nèka ingin bergerak è kadhiyâ. Sunatan alhamdulillah sudah. Terus yang kedua, masjid. Dhâddhi kaulâ nyo'on tolong dâ' ka pengurus ranting kaangghuy mendata masjid, bânnè karana ollèya biaya, bânnè ollèya bantuan, bhunten. Kita data, nanti kita mengadakan semacam Kaulâ makana sareng Tad Samsuri kemarin ternyata ketua lembaga takmir masjid MWCNU nèka Pak Bisri. Jadi kaulâ sebagaimana saya sampaikan, kaangghuy kadhi napa pengelolaan manajemen kemasjidan dan pengelolaan keuangan sè bâdâ è masjid. Dhâddhi ma' ta' saling simpang siur nèka. Dhâddhi ghânèka dua sè menjadi rancangan program sè sangat mengena dengan masyarakat, termasuk sunat kemarin nèka alhamdulillah, sè memang tidak punya, akhirnya kemarin sè sunat nèka orèng sè ngèbâ mobil. Èngghi, mobil, ngèbâ mobil, sunat. Termasuk kompoy ponakan kaulâ dâri Nager. Ngèbâ mobil tadi. Kok ada ngèbâ mobil? Èngghi karena pon sobung sè anu ghuru. Bâdâ sè ta' ngèdhing. Pringgbâto, anu apa, Mangar nèka bâdâ sè ta' mèreng. Wala, bâ ma' ta' sunat, bâ. Bâdâ program, bâdâ. Ta' mèreng ternyata. Jadi, kaulâ nyo'on setiap program-program yang ada yang berkenaan dengan warga NU sampai kaulâ è Ghâjâm ngoca' tekka' rèng Muhammadiyah sunat ta' arapa. Mon sè ngabâdâ Cina sè sunat, sunat, ca'na kaulâ. Kita biayai. Ya, alhamdulillah, program-program seperti ini yang memang NU nèka menjadi bempernya Aswaja, termasuk bentengnya NKRI, tapi mon cara kita berorganisasi akadhi ka'dinto. Bâdâ jamaah tabligh, ghâliyâ'. Èngghi kan? Dâggi' bâdâ anu, ghâliyâ'. Itu semuanya serba a priori, dâ' ka kabâdâ'ân-kabâdâ'ân. Jadi, saka'dinto mator, nyo'on sapora sè tidak berujung dan tidak berpangkal. Cuma moga-moga nèka akan semakin membuka cakrawala berorganisasi kita di Jam'iyah Nahdlatul Ulama, sekaligus cakrawala berpikir kita ke depan, supaya NU nèka ongghu-ongghu. Kaulâ kemarin ètanya'aghi dengan bâdânya Munas Al-Falah rowa, bâkto menentukan. Dengan jamaah Muhammadiyah tanya, "Masa di NU seperti itu?" Ah, biasa itu. Ya, ghuru sè viral, ghuru. Sè nojjung-nojjung, ghuru. Pak Guenan ta' setuju sabâ' è Lirboyo, ghuru. Biasa itu, namanya musyawarah mesti bâdâ nga' rowana. Tekka' è Muhammadiyah, bâ'na bâdâ. Jadi, nèka tekka' padâ profesor sakalè, padâ kiai, nah, bâdâ mesti sè nga' ghuru. Kita ka'dinto mator, kacang kaulâ nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan. Saterrossèpon acara sè kapèng tello', èngghi ka'dinto penyampaian materi kitab, ngèrèng kita ikuti bersama yang akan disampaikan oleh yang terhormat Al Ustadz Samsul Huda. Bâkto katon kaulâ ator. Oh, sudah ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Syukur alhamdulillah, ngèrèng neng è saat malem mangkèn kita neng è NU bâdâ istilah Lailatul Ijtima. Lailatul Ijtima' nèka sè èkoca' Lailatul Ijtima', lailun nèka malem, ijtima' akompol. Artèna akompol è bâkto malem. Nèka Lailatul Ijtima' namanya. Dhâddhi mon sèyangnga koro Naharul Ijtima' nyamana. Bânnè Lailatul Ijtima' mon sèyang koro. Naharul Ijtima'. Akompol è bâkto sèyang. Èngghi nyamana akompol. Bâdâ akompol karana kompol bhâghus, bâdâ akompol èngghi nyator tatangghâ. Napa polè muslimat. Ampo lakar lebur muslimat mola. Lè'-sellè' nyator tatangghâ, "Bhu, enjâ' mon arowa, ghellâng ataghârèng ghâ kabbhi." Ngoca' sè sèttonga, "Iyâ, cè' lètèrra." Dhâddhi rang-rang sè pas ngoca'a koro, "Bhu, arowa ghellâng aèng ghâ kabbhi, iyâ dinar cè' kacator." Sobung sè cara ghânèka. Mon adhukung kakabbhi. Iyâ, iyâ. Lah ghânèka ca'na sè ghellâ', ca'na sè pengurus NU Kecamatan Gajah Buru. Ghânèka ta' NU kèya nyamana. Ta' NU kèya. Mon NU aslina koro ta' ngacatoran tatangghâ. NU. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, utamaèpon pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama, sè èkoca'aghi MWC, dari jajaran ketua, baik Surya, sè padâ kompol saat malem mangkèn, tor jhughân sadhâjâ pengurus ranting, sadhâjâ pengurus takmir Manarul Falah. Pengurus takmir Nurul Falah. Mungkin dan Nurun nèka kan mufrad. Nurun manara. Tèra', artèna cahaya masjid. Jama'na kaulâ sè kaulâ sè baca. Jama' taksir. Tor jhughân ta' katinggalan peserta napa, KKN sè dhâri Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo. Nèka ampon hadir jhughân, ikut serta neng è dhâlem acara saat malem mangkèn Lailatul Ijtima'. Kaulâ sakadâr tersinggung ka pengurus, ka ketua NU Kecamatan Gajah. Kaulâ dhibi' na tao neng sè laèn. Kaulâ nèka termasuk jajaran dari A'wan Surya. Belum pernah kaulâ nèka ollè onjhângan, sè ngaonjhâng karo, otabâ kabhâr bâlâkka' karo. Ca'na pèkkèr, engko' èkoca' pengurus MWC apa engko' èyangghuy, apa enjâ'? Nèka pertanyaanna kaulâ. Mangkana kaulâ ghellâ' takerjhât, bâdâ sonatan massal, takerjhât kaulâ. Ah, ma' ta' dâpa' ka nangghâr nyara kaulâ, nah. Jhâ' kaulâ pengurus kèya. Mangkana kaulâ karo, napa èanggep, napa enten? Pèkkèr kaulâ. Kè nyamana kaulâ ta' onèng HP. Ta' patè negghu' HP, grup-grup napa karo. Ghi' ta' onèng kaulâ. Mon ta' katemmo ro, anu, Lè'. Biyasana ghânèka Kak Samsul kan tarètan kaulâ nèka, ketua nèka. Biyasana karo mon katemmo, "Hadiri, Lè'," biyasana. Mangkèn laju ta' soro-soro. Ca'na kaulâ, "Apa èanggep?" Nèka ca'na kaulâ. Sampè' ka carèta-carèta massal-massal kaulâ ghi' sobung dhâri nangghâr. Saèstona bânnya' kaulâ mon è massal sonti anu ghânèka. Sonnatan, jhâ' samajâr. Ta' malarat. Angghâna pon amonyè sakalèyan, korang anona ghânèka, korang kapalaè ka jhâm ghânèka. Nèka lakar pengurus NU, lakar nga' nèka mola. Rapat NU kol 7, rampung kol 9. Amun bâdâ cairan-cairan anu DPR, karo napa nyamana, karo? Ah, karo, èonjhâng kol 7, kol 6. Ta' padâ lakar bân NU nèka. Ta' padâ. Makana mon Ki Sufyan nèka, Ki Sufyan. Kaulâ kan sering ngèrèng Ihya. Ihya nèka kol 7, Kè Sufyan nèka. Nèka rabuna Kè Sufyan nèka kol 6. Torè kamma? Okor bân panjhennengngan. Èonjhâng orèng, onjhânganna aduluwân kèyaè. Coba panjhennengngan MWC èonjhâng ka acara, ta' kèra dâ'-adâ', ten. Parèng bilâ pora sambutan. Kèyaè nèka. Mon kol 7 onjhânganna, kaulâ serrèng. Mon kol 7 onjhânganna nèka, kèyaè mastè kol 6. Èngghi. Nèka dâpa' ka acara kor ghulongguwân kadhibi', èbukka' kètabbhâ. Nèka kèyaè. Mangkana carèta sakonè'. Sabellun ka materi kaulâ. Ghâmbhârân nèka. Pernah Kyai Haji Raden Muhammad Khalil As'ad. Kaulâ konjhângan è Nyamplong nèka. Bâktona kol 1. Kaulâ mangkat kol 12. Kè Kholil nèka bâdâ è lo'anna, è lorongnga nèka. Sampè' kol 3 nèka, Kè Kholil ta' rabu ka dâjâ lorongnga. Atanya ka haddâmma, "Bâh, nèka Kè Kholil bâdâ napa enten?" "Bâ èngghi bâdâ. Onjhânganna kol sanapa?" "Kol 1." "Bâh, anèka kol 3 pon, yâ." Torè anu, yâ, kaulâ. Kaulâ nèka jhâu dâri Nangghâr. Bâ èngghi kadhi ponapa nèka kaulâ? Èmo', kan? Akhèrra Kè Kholil manabi ta' kalèro, 3.30 rabu. Ka dâjâna. Tapè orèng bânnya' sè kalowar, pon. Berkat korè tèng-tèngè kalowar, èkakanè lowar ghânèka. Èngghi. La pas bâdâ sè mamadul ka kèyaè sanan. Oh, manabi Kè Kholil ka'dissa', manabi onjhâng. Jhâm terros nyorot. Mator ka kèyaè, ka Kè Sufyan. Dhâbuna beliau, "Èngghi bulâ mon ka Lè' Kholil, ta' padâ. Ghâruwa mon tadâ' makon, ta' mangkat." Nèka dhâbuna beliau. Sèra sè makon ghânèka. Dhâddhi tekkana acara dâpa', mon ta' èpakon, ta' mangkat. Nèka dhâbuna beliau. Kè Kholil, mon Kè Sufyan enten. Nah, ka Kè Kholil. Kè Sufyan jhâm kol 7, kol 6. Ajâwâb Kè Kholil, "Ghi mon kaulâ lakar ta' padâ bân Ka' Tuan Sufyan. Ghâruwa, ghâruwa mola. Onjhâng kol 6, kol 5 rabu. Kaulâ ta' padâ." Sèra sè anilaya ghânèka, mon nga' ghânèka. Beliau-beliau ta' kennèng nilai kaulâ. Bânnè kellassa. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, materi panèka kaulâ mondhut neng è kètab Nashoihul Ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal Faqihu Abul Laisi rahimahullah. Adhâbu Syekh Faqih Abul Lais, nèka biyasana kaulâ bân panjhennengngan ta' patè èangghuy. Kadhâng-kadhâng ghi mola momos, kadhâng-kadhâng ta' patè èca-bâca. Padahal ca'èpon dhâbuna beliau Syekh Abu Lais panèka, dhâbuna nganèka, "Man hafadha sab'a kalimatin." Sapa-sapa orèng sè ajâgâ pètto' kalimat, èjâgâ sareng kaulâ bân panjhennengngan pètto' kalimat, fahuwa syarifun indallah wal malaikah. Lamun ajâgâ pètto' kalimat panèka, maka ca'èpon dhâbuna Syekh Faqih Abul Lais, molja mongghu Allah, molja mongghu malaèkat. Kèng ghânèka coba ghâllu perhatikan nèka. Kèng kaulâ bân panjhennengngan mungkin ta' patè èjâgâ, ta' patè èjâgâ. "Wa yaghfirullahu dzunubahu walau kanat misla zabadil bahri." Bân Allah nyapora kadusana orèng sè ajâgâ pètto' kalimat ghânèka, walaupun dosanya sebesar busa lautan. Padâna kapo'na tasè', mon sè papètto' panèka èjâgâ, maka bhâkal èsapora dusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, dhâbuna beliau, "Wa yajidu halawatat ta'ati wa yakunu hayatuhu wa mamatuhu khairan." Bân orèng sè ajâgâ pètto' kalimat panèka bhâkal mangghi'i manèssa to'at ka Allah, bân kaodi'ânna sampè' ka matèna panèka lebbi baik. Panjhennengngan bâ' perna'a ètapak rassana manès ato'at ka Pangèran. Bâ' perna'a. Kaulâ bân panjhennengngan asolat. Bâ' perna'a asolatta kaulâ bân panjhennengngan aromasa kobâsa. Mon kaulâ pribadi, ta' pernah. Malah serbek sè bâdâ, kasusu sè bâdâ. Ta' pernah ètapak, "Kobâsa abhâjâng." Belum pernah kaulâ nèka. Mangkana, mon pas ghânèka èjâgâ, bhâkal molja mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi mon wali-walina Pangèran, model Kè As'ad, model Kè Samsul, manès ghura solat. Kobâsa. Tekan aghura ètobi' bâkto abhâjâng, ta' kèra karassa. Èkèkè' rengngè', ta' kèra karassa. Anapa? Jhâ' kobâsa. Padâ bân kaulâ bân panjhennengngan adhâ'âr satè sè nyaman ghura. Pas ghudhèt, ta' kèra èdingngaghi sè ghudhèt. Pagghun satè sè padhâng. Nèka mon wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manès ibadah. Mon ka kaulâ paè'. Paè'. Kasusu, abhâjâng nèka kasusu, malolo. Kadhâng ta' adu'a bhâlâkka. Mangkana pas muncul, "Man taraka du'a fahuwa qirdun." Sapa orèng sè adina du'a, jârèya mothak. Bârâmma mothak? Alèncè'-lèncè'. Aroku', nyamana aroku' ghura. Buru nèddhing, èangka'. Asojud, èngghi kèya. Mon manès ibadah nèka, ta' terro ambuwâ, para tan-tarètan. Nèka ca'èpon kètab. Bânnè ca'na kaulâ nèka. Ca'èpon kètab. Kaulâ nèka acarèta bâdâna, bânnè kaulâ merasakan, enten. Ta' pernah dâpa' mon ka manèssa ibadah ghânèka. Sèttong, ca'na dhâbuna Faqih Abul Lais, "Al-ula ayyakula inda ibtida'i kulli syai'in, bismillahirrahmanirrahim." Lamon kaulâ amolaè sesuatu, nèka dianjurkan membaca bismillahirrahmanirrahim. Ongghâ'â ka kendaraan, bismillahirrahmanirrahim. Adhâ'ârâ, bismillahirrahmanirrahim. Sakèng pentingnga ghânèka, sampè' kaloppaè panjhennengngan ta' maca bismillah, dhâri paddhângnga ka satè, ta' enga' maca bismillah. Ollè saparo buru enga' jhâ' ta' maca bismillah. Pon karè sompa'an sè totoghâ, pas enga' ta' maca bismillah. Nèka ghi' dianjurkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamarè ghânèka dhâ'âr ghâllu, pabhersè, pas cakla'. Carana maca, "Bismillahi awwalahu wa akhirahu." Nèka carana maca. Jhâ' baca bismillahirrahmanirrahim ghânèka. Anapa ma' kodhu nga' ghânèka, "Bismillahi awwalahu wa akhirahu"? Sè adâ' ghura sè ampon bâdâ è dâlem tabu', ècapo', sè bhâkal èdhâ'ârâ, ècapo'. Mangkana èberri'i cara, "Bismillahi awwalahu wa akhirahu." Dhâri pentingnya bismillah. Mandi bismillah nèka mon lambâ', mangkèn tadâ'. Mata oca' mandi lambâ' nèka pernah. Pernah bâdâ orèng suami istri. Lakè' binè'na. Sè lalakè'na ghânèka orèng monafik, lakèna ghânèka. Sè binè'na orèng soleh. Satèyap ngala' bhârâng, "Bismillahirrahmanirrahim." Ngènoma, "Bismillahirrahmanirrahim." Ajhâlâna, "Bismillahirrahmanirrahim." Sè lakè'na bellis. "Ah, bismillah malolo. Apa ra ghunana bismillah?" Sèttong tempo, nèka sè ma'na binè ghâruwa nyabâ' emmas. Nyabâ' emmas, hiasanna ghâruwa sabâ' ka dâlem gelas. Èparèngkes. Sè nyabâ'â maca bismillahirrahmanirrahim, èsabâ'. Karena lakè ghâruwa peggel, jhâ' monafik. Cara apa ra bismillah rè, ma' katok salè. Ngakana bismillah, ajhâlâna bismillah. Lengnget sè lakè' dâteng. Jhâ' ta' padâ monafik. Ta' latèn sè ma'na emmas ghâruwa èkala'. Sè èsabâ' rajina ghâruwa èkala'. Èbuwâng. Èbuwâng, èbuwâng ka tasè'. Dhâri peggella nèka, ka binè ghâruwa. Èbuwâng. Abit-abit, sè lakè' atanya, "Dhi', kemma massa ro sè ri'-bâri'na bâ'na sè nyabâ? Èngghi bâdâ è anu, è kennengnganna. Kala', anu, èkabhuto." Nah, sè lakè'. Bâk anu, sè lakè'na. Bâk mabegel-begel kèya kora. Ajhâlân sè ma'na rajhi, kora ajhâlân. Ngala' gellâs, "Bismillahirrahmanirrahim." Ècellowaghi tanangnga ka gellâs. Ternyata emmas sanèka bhudhu. Ah, ma' bisa dimma, jâ. Akhèrra atanya. Ngako sè lakè' sareng, "Engko' molaè ri'-bâri'na pegghel ka bâ'na." "Bismillah, apa bismillah? Bâ'na jârèya bârâmma, ghu?" "Bâ' ghi' ta' onèng. Kaulâ ghun maca bismillah, jârèya massa èbuwâng mon ko' ka tasè'. Ma' bhudhu polè. Èngghi barokana bismillah." La ghânèka pas taslim ka sè binè', ka sè lakè', ka sè binè', noro' ka sè binè' sareng. Nèka mandina bismillah. Bisa manyèng la olar. Bismillah. Lambâ'. Mangkèn tekana èbâca 3000 panjhennengngan manyèng la olar. Insyaallah pagghun ta' bisa. Anapa? Kuncina sèttong. Korang yakin panjhennengngan. Karana biyasa kora pon èbâca kaulâ bân panjhennengngan, kayakinan èkakorang. Bilâ kayakinan korang, kamandiyân èkakorang. Mangkana panjhennengngan mon nyarè èlmo, kodhu yakin. Nyarè èlmo panèser, kodhu yakin. Mon ta' yakin, ta' nangko'. Ca'èpon carètana, mènè kaulâ nèka. Kemudian, sè nomor dua, "Wassaniyatu ayyakula inda faraghi kulli syai'in alhamdulillah." Bilâ ampon lastarè, lastarè adhâ'âr, alhamdulillah. Napa poi ollè kanè'matan, alhamdulillah. Lastarè ngènom, alhamdulillah. Jhâ' bâlik lastarè ngènom, jhâ' innalillah. Ta' sala ghânèka. Alhamdulillah. Ghânèka ca'èpon dhâbuna Syekh Faqih Abul Lais, èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân malaèkat nèka noro' amoljâ'aghi ka orèng sè ajâgâ papètto' ghânèka. Sè nomer tello', ayyakula idza jara ala lisanihi ma la ya'nihi, astaghfirullah. Lamon lèsan terlanjur, terlanjur dâ' ka bhârâng-bhârâng sè ta' bermanfaat, nèka kalowar dhâbu astaghfirullah. Terlanjur dâ' ka bhârâng-bhârâng sè èkacator ghura tadâ' manfaatdhâ. Ghânèka kalowar, kalowar dhâbu astaghfirullah. Tor-catoran ta' manfaat, ghura. Ghura èanjurraghi maca astaghfirullah. Bânnè coma maksiat. Ghânèka bhârâng sè ta' bermanfaat bhâi, èpakon maos astaghfirullah. Bânnè pas maksiat malolo. La ghânèka sulit kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan ajâgâ, ghura. Malarat. Sakonè', dhâmmang. Kemudian, warrabi'atu ayyakula idza arada fi'lan insyaallah. Sè nomer empa', lamon ngalakona'a sesuatu sè bellum, sè ghi' bellun èlakonè, maka panjhennengngan dianjurkan maos insyaallah. Engko' lagghuna insyaallah ka Ghâjâma. Lagghuna ka bengko, Ka', insyaallah. Lagghuna ka compo', Lè', insyaallah. Kan rang-rang sè anu ghânèka. Insyaallah. Mon ghi' lagghuna èlakonana'a, otabâ ghi' dhiggi'ân èlakonana'a, ghânèka dianjurkan maca insyaallah. "Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun ghadan illa ayyasha Allah," dhâbuna Pangèran. Dhâddhi, lamon panjhennengngan ngalakonana'a bhârâng ta' langsung èlakonè bâkto ghânèka, ghi' lagghuna, maka panjhennengngan dianjurkan ngoca' insyaallah. Lagghuna ka Ghâjâma, insyaallah. Neng lambâ' bâdâ carètana ghânèka. Bâdâ ahli mal-amalan, alhamdulillah. Bâdâ insyaallah. Ngoca' ghânèka, "Engko' lagghuna ka Ghâjâma." Entara mellè anu. Ngoca' sè anu, sè bâk ajâgâ kalimat ghânèka ngoca', "Bâ'na mon ghi' lagghuna, Jhâ' ngoca' langsung entara lem-lem ka ghâjâ. Bârâmma? Kodhu ngoca' insyaallah. Bun, jhâ' pèssè bâdâ kasang. Mastè laghuna engko' rè. Lem-lem, mellè kalambhi mastè. Bâ' enjâ' palèng bhâghus insyaallah. Enjâ' ta' bisa. Ta' endâ' bhâghus. Akhèrra dâpa' ka laghuna, ka ghâjâm, ghu jhâ' ngaghâjâm, nah, tapè bânnè ghâjâm ghânèka. Jhâ' na' è kammana, contona neng kètab. Entar ghu ka laghuna, entara lem-mellè, karè ngala' pèssèna, tadâ' bâdâ nyopèt. Pas katemmo ka sè ghellâ' polè, "Bârâmma bâ'na?" Sè ngoca' bâri' ro kodhu lem-mellèya. "Bârâmma marèna?" "Insyaallah pèssè engko' tadâ', yâ." Sala pon. "Insyaallah engko' pèssè tadâ'." "Bârâmma?" "Bâdâ nyopèt." Lah nèka, dâri kata-kata ghânèka, mangkana sangat dianjurkan mon ghi' laghuna nèka insyaallah. Karena pèssè tekkana bâdâ è kasang, bisa jadi bâdâ ngala'. Bisa jadi ghâggâr bân samacemma. Mangkana Allah ta' kèra sala aberri' petunjuk ka kaulâ. Sakèng kaulâ ta' patè ngèdhebbhâghi, karo. Nèka nomor empa'. Sè nomor lèma', "Wal khamisatu ayyaqula idza staqbala ilaihi fi'lun makruhun la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Lamon kaulâ bân panjhennengngan ngabâssaghi bhârâng sè ta' èkasennengngè abâ', maka panjhennengngan dianjurkan maos la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ngabâssè napa bhâi panjhennengngan ta' senneng. Ghânèka sè maos la haula wala quwwata illa billah. Karena sadhâjâna Pangèran sè aghâbây, sakèng kaulâ korang ngabâs ta' senneng. Mangkana pas èpakon maos, "La haula wala quwwata illa billah." Tidak ada daya dan tidak ada kekuasaan kecuali dengan pertolongan Allah. Kaulâ ngabâssaghi orèng buta, pegghel. Yâ, ma' jârèya anu. Padahal Allah, kan. Mangkana dianjurkan maos, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." "Wasabi'atu la yazalu yajri ala lisanihi fil laili wan nahar kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nomer ennem, ta' bu-ambu lèsanna kaulâ bân panjhennengngan, sèyang bân malem, maos kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bân malem, sèyangnga maos la ilaha illallah. Sakalèyan maos kalimat la ilaha illallah, dusana para panjhennengngan èhapus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah panèka bâdâ neng è kalimat, bâdâ neng è akidah sè 50. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akidah aqaid sè 50 akompol neng ghânèka. Neng kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saarè samalem bâdâ 24 jam. Kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah panèka 24 huruf. Dhâddhi saarè samalem kènè. Saarè samalem, 24 jam kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nèka 24 kalimat, 24 huruf. Maos sakalèyan panjhennengngan, dusana èhapus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, nomor pètto', wassadisatu nèka tabhâlik pon. Sè nomor pètto' èpakadâ'. Wassadisatu ayyakula idza asobathu musibatun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamon kaulâ bân panjhennengngan ètèmpa musibah, maka dianjurkan maos inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kapatèyan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tatandhung, inna lillahi. Mon tatandhung, jhâ' ngoca' anu, kadhâng-kadhâng dâri hobbina nèka, bânnè inna lillahi sè èbâca. Kan bânnya', ya. Bânnè inna lillahi sè èbâca. Sè korang ajhâr. Macem-macem. Orèng ghulâ, ca'na ghuyan dâ, pon. Mon biyasa ngoca' nga' ghânèka, ghânèka mastè sè èbâca tatandhung. Ta' èkèra inna lillahi. Bâdâ sè sanget para, tatandhung, pokè nambu'na. Bâdâ. Dâri hobbina ka ghânèka. Padahal kodhu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bâdâ orèng matè, abâlâ bu anu ro matè. Sapa Muhammad? panjhennengngan dianjurkan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Enten ta' langsung, "Sakè' apa ma' matè?" Enten. Kodhu didahului, "Innalillah." Bilâ marè, buru atanya panyakè'na. "Sakè' apa ma' matè?" Nah, ghânèka. Dianjurkan ghânèka. Lamon èjâgâ sè papètto' panèka, maka èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seakan-akan sepele, tapè rajâ manfaatta, kèng berrâ' kalakowanna. Mon ta' biyasa, mon biyasa, enten ta' tandhung, pagghun innalillah. Ta' kèra ngoca' sè laèn, ten. Mon pon biyasa, ghuru. Ghi' bâdâ sè palèng mapan, tatandhung nèka ngoca' alhamdulillah. Tatandhung alhamdulillah. Lambâ' Ki Sufyan dâri Bali, dâri Bali palèman kaonjhângan, napa' ka daerah Bengkak, tatabrak. Motor aghâ tatabrak. È dâlem, Kè Maksum ghâru jhughân. Napa sè kalowar dâri lisanna almarhum Al-Maghfurlah Kiai Haji Ahmad Sufyan ta' padâ. Bânnè innalillah, alhamdulillah. Sè Kè Maksum, innalillah. Ta' padâ. Nèka padâ kiai nèka. Ta' padâ. Sè kiai, alhamdulillah. Mator ajunan, Ma'. Maos alhamdulillah, bângki kan, anu kan, kan ghi' èparèngè odi' bulâ, mon ghâruwa kan pon matè, kan ghi' alhamdulillah bulâ. Oh, èngghi. Sè Kè Maksum, nyamana jâ', innalillah sè èpatek. Kakè Sufyan, alhamdulillah. Insyaallah, mon kaulâ bân panjhennengngan kèya, innalillah. Ta' kèra alhamdulillah, ten. Kèng mon nemmo pèssè sabârâ la, alhamdulillah, ayo. Oh, nèng jâ' pèssèna sèra kan. Mon bânnya', bâk lèya' sè mabâliyâ. Mon sakonè' apa ngoman, sèra sè andi' pèssè èlang 1.000 rupiah, mon sajuta, makettek. Aslina, nèka jâ' sè ngangghuy teknik kètab. Orèng Islam ta' kèra malarat lang-kaèlangan. Ta' kèra malarat. Anapa? Karana sè nemmo sè abâlâ. Bânnè sè kaèlangan sè nyarè. Nèka mon tek. Aslina kaya ghânèka. Dhâddhi mungkin sakadinto, moghâ-moghâ manfaata, kurang lebbina nyo'on maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan kepada pemateri yang ampun menyampaikan materinya terkait dengan tujuh kalimat sè luar biasa yang menjadikan manusia ka'dinto lebih menjadi terhormat. Saterrossèpon acara musyawarah sè kalabân lain-lain, tanya jawab ataupun tanya dâ' ka narasumber otabâna dâ' ka para kiai. Untuk waktu sampè' pokol saponapa ka'dinto? 9.30, mangkèn kol 9 lèbât 8 mennit. 9.30 èngghi disepakati jam 9.30 pon selesai. Ngèrèng bâdâ dâri musyawirin untuk menyampaikan petanya. Dâri Ustadz Sahnawi dhimèn. Ngèrèng, ngèrèng. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sadhâjâ ca-kanca, dhân kaulâ ngormadhi jhughân dâ' ka narasumber Ustadz Samsul Arifin. Terkait dâ' ka katerangan sè Samsul Huda. Awan. Kadhi napa terkait dâ' ka masalah sè terakhir, kassa' apabila jhâ' sè anona mangghi dâ' ka bhârâng sè samporna, kanto mengucapkan alhamdulillah. Dhân kaulâ mangghi sèttong katerangan, kanto lorosaghi dhiggi'. Kadhi napa? Carèta sèttong sahabat, napa sahabat, napa sèttong napa ghi? Nèka pernah mengatakan alhamdulillah tatkala mengalami musibah. Ya, tapè mon ta' kalèro neng Durratun Nasihin ini, seorang ahli ibadah sè anyama Nu'man. Mungkin tak perlu diceritakan karena sudah beliau kanto ngaghâli, ngghi. Tatkala ka'dinto pottrana sèdhâ, è bâkto ka'dinto maos, "Alhamdulillah, engko' ana' la matè." Dhâddhi, diambil dari cerita kanto, bhunten kaulâ dilaksanakan atau diamalkan tatkala rèng towa kaulâ ka'dinto sèdhâ, ngghi. Mungkin ca-kanca nèka pon ngaghâli jhâ' memang rèng towa kaulâ kanto jiwa seni, ta' ngghi. Sampè' asompa neng è adâ'na kaulâ. Engko' rèya, sanajjhân la Sahnawi mondhuk è pondhuk. Mon ghun ana' mambu engko' rè engko' pagghun ta' ambu. Dhâbuna. Dhâddhi kaulâ napa bânta napa? Enten, jhâ' rèng towa kaulâ, ca'na sè anona ta' bisa kaulâ mengatakan uf, ngghi. Oke. Terros èpraktèkaghi, alhamdulillah, kaulâ Pa' sèdhâ Ghustè. Tapè ta' terrossaghi, ya, dhâbu. Lha, ka'dinto. Kadhi ponapa ka'dinto meluruskan katerangan ka'dinto? Sahabat Nu'man ka'dinto, dhâbuna sè ghellâ' sè pottrana sèdhâ, "Alhamdulillah, Ghustè, alladzi adzhaba," saterrossa, dhâri ghâbâdhân kaulâ korang lebbina saka'dinto. Mator sakalangkong, ngèrèng mè' bâdâ polè. Sesi pertama tello'an. Katello'. Dari muslimat, mè' bâdâ pertanyaan. Bâdâ dari Ustadz Rahmuni. Ada kan sih, Pak? Tajuan, tajuan, nasar. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Langsung bisaos. Dan kaulâ akan menanyakan, kadhi ponapa misalkan fasilitas NU akadhi sound, pon lain-lainèpon, kantor misalkan. Ka'dissa' pas èangghuy sareng organisasi laèn, èkala' misalnya, èkaandi' misalkan. Ponapa kèngèng, ponapa ta' kèngèng? Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ. Hah? Èngghi, maksudnya èangghuy organisasi laèn. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Langsung bisaos, kaulâ nyo'on pitanya terkait kalabân bacaan Suratul Fatihah kassa', "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Kalamon orèng sè onèng bertasydid, lamon orèng sè ta' onèng kassa' tidak bertasydid, ta' atasydid kassa', kadhi ponapa ma'nana? Napa di dalam salat kassa' essa, napa ta' essa? Anyo'ona penjelasan. Kan bhidhâ-bhidhâ di antara kassa' sobung tasdiddhâ bân bâdâ tasdiddhâ terkait dengan iyyaka na'budu bân iyyaka na'budu. Bertasdid, tidak bertasdid. Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ. Alhamdulillah, mator sakalangkong dari tiga pertanyaan. Nah, sè pertama, terkait kalabân maos alhamdulillah è kala nikmat, di kala pun juga ngaghungè musibah kematian ka'dinto kadhi ponapa. Kemudian yang kedua, fasilitas-fasilitas dina NU, misalnya fasilitas umum dina Nahdlatul Ulama yang ghuy otabâna èkala' sareng organisasi laèn juga ca'èpon kadhi ponapa ka'dinto. Èkala' èngghi. Berarti kan ta' onèng sè andi' ghânèka. Èkala'. Bânnè nyèwa. Bânnè nyèwa. Èkaandi'. Bukan. Oh, èkala' ca'èpon. Èkaandi'. Kemudian yang ketiga terkait kalabân bacaan neng Al-Fatihah, neng surat Al-Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Manabi ètasdid ka'dinto otabâna tidak, napa sah, napa tidak, kemudian artinya kadhi ponapa? Saka'dinto pertanyaanèpon. Oh, bâdâ. Lupa malolo. Enten bâdâ. Mik bâdâ nèka. Terima kasih. Sè pertama terkait ka ucapan alhamdulillah. Lè kaulâ pon acarèta, bahkan ghânèka sè ampo ngangghuy ghânèka Ki Hasyim Zaini Tanjung. Ghânèka pernah satu mobil bi' Ki Hasan Abdul Wafi. Napa' ka jhâlân, mobilla nèka tapenthong. Sè Ki Hasan Abdul Wafi adhâbu innalillah, sè Ki Hasyim Zaini adhâbu alhamdulillah. Ka'dissa' èpar. Ètegghur bi' Ki Hasan Abdul Wafi, "Bâh, ma' maca alhamdulillah, Lè', bâ' èngghi kan ghi' salamet, Ka'. Tèmbhâng kaulâ pas matè, Ka'. Nèka kan ghi' salamet, kaulâ kan ngoca' alhamdulillah. Ta' matè." Sè Ki Hasan Abdul Wafi, "Innalillah." Terkait ka pertanyaanna Ustadz Sahnawi, kadhi ponapa jhâ' sè ngayangghuy ompama. Èngghi ghânèka kèngèng individu, kèng ta' kennèng panyèng-ranyèng ghânèka. Ompama ghuru, "Eppa' kaulâ tadâ'." "Alhamdulillah, Pa'." Ngoca' sè laèn, "Iyâ, mata alhamdulillah, jhâ' tanana ka ghuru." Nah, tako' nga' nèka. Sè èjâgâ ghuru. Mon ikhlas ongghu, enten ta' anapa. Alhamdulillah. Eppa' sobung omor, alhamdulillah. Mon sè sahabat ghuru, ghellâ' ghuru, anapa ma' kalowar nga' ghânèka sampè' ètegghur? Bân ana'na matè ma' ngoca' alhamdulillah, arapa? Bu, èngghi. Kaulâ jhâ' ghuru ana' mon ta' matè dhâddhi iblis nè. Kan alhamdulillah matè. Nèka sè ghânèka. Dhâddhi, èbâdâ alhamdulillah. Jhâ' sè nga' ghânèka terros odi' dhâddhi anu, can. Dhâddhi napa? Ah, dhâddhi orèng jahat. Mangkana matè, alhamdulillah. Matè. Nèka bisa èangghuy. Tapè ghânèka individu panjhennengngan. Jhâ' laju angghuy samana-mana ghânèka, bhâbhâjâ ghânèka. Bhâghus, alhamdulillah nèka. Bâdâ ahli wirid, alhamdulillah, ta' onèng ka sè laèn. Kabârâ' ka tèmor, alhamdulillah. Bhâghus, tapè bilâ sala kennengngan, ètapor. Èngghi, contona. Bâdâ tatangghâna kapatèyan, "Buh, engko' eppa' matè, buh, alhamdulillah." Padahal ghuru ta' onèng, ghuru. Karena memang wiridan, alhamdulillah. Oca'na alhamdulillah sè kalowar. Kan ètapora orèng bilâ anu kan. Makana takana wiridan teppa', tapè kennengnganna sala. Yâ kan? Èngghi mon èangghuy individu, nga' Ustadz Sahnawi, ghuru ghellâ'. Èngghi ta' anapa. Wah, jhâ' nyèng-ranyèng takana ngoca' alhamdulillah. Orèng nèka ampo anilai, iyâ, mata alhamdulillah, yâ, jârèya kabhuru tanana. Mon binèna anu, iyâ, mata alhamdulillah, jârèya binèna kabhuru ghântèya. Kan ta' nyaman, sanan. Napa polè? Orèng sè matè, mon kan dhibi' kan pèndhânan, kèya. Alhamdulillah. Oh, mon kan dhi' orèng jhâ' macem-macem kan, yâ. Kan nèka individu sè ngangghuy nèka. Tapè jhâ' nyèng-ranyèng, alhamdulillah. Mon kaèdhing tarètan, pegghel kèya, ghuru. Individu kan, yâ. Èngghi mon karana orèng-orèng semma' ka Pangèran, èngghi pagghun alhamdulillah sakè'. Alhamdulillah, ta' pernah ngolina Pangèran ngadhudhu polana sakè'. Ta' pernah acarèta, to. "Uh, engko' sakè' ghighi," ta' pernah. "Uh, mon kaulâ kabârâ' katè, buh, sè la bâriyân anu, Kacator. Mon rèng-orèng ka Pangèran, sobung orèng onèng jhâ' songkan. Jhâ' ta' acarèta. Mon kaulâ bân panjhennengngan ta' osa nyator, ètemmo. Asannaghi mamadul. Padahal tempat pengaduan hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana mon rèng-orèng ka Pangèran ta' mamadul ka bâ'-abâ'ân. Ka Pangèran mamadul. Bâ'-abâ'ân nèka ghun sakè' ghighi, mon. Mo'-makomo', mata entar, "Uh, sala ghighi bâri'ânna." Padahal ko'-roko'an è compo'na. Mata hadir ka dâlem, "Uh, sakè' ghighi." Padahal ko'-roko'an è compo'na. Nèka. Kemudian sè nomer apa ghellâ', Guru? Oh, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terros, mon èkaandi' orèng-orèng sè onèng. Onèng jhâ' lakar kabâcaan iyyaka nèka ngobâ ma'na, bisa mortad. Mon ka solat, ta' sah solatta. Karana ma'nana kora jhâu. Mon iyyaka bâdâ tasdiddhâ, kora hanya dâ' ka ajunan Ghustè. Na'budu, dân kaulâ abdhina nyembhâ ka Pangèran. Mon tadâ' tasdiddhâ korowa, iyyaka, iyyaka na'budu. Dâ' ka sampèyan arè kaulâ nyembhâ. Napa ta' mortad? Mon ta' onèng, jhâ' ngobâ ma'na ta' onèng. Nèka ta' anapa. Makana ca'na kètab bâdâ dhâbu, "Al-ami la madhhaba lahu." Orèng budhu nèka tidak ada madhab. Karana bhendher lakar ta' onèng. Mon onèng jhâ' cem-macem ngobâ. Nambâi saos bhâi. Èobâ, "Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim." Ètambâi panjhennengngan mat apatè bhâghus mon ta' èberri'i wau, "Wa maliki yaumiddin." Jhâ' cem-macem. Ta' essa. Èdhi' pola ta' nyaman ca'èpon panjhennengngan. Èobâ'â ètambâ'âna ta' kèngèng. Èobâ kora ta' kèngèng. Ètambâi ta' kèngèng, èkorangè ta' kèngèng. Tasdiddhâ èkorangè ghâruwa ma'nana ka arè. Dâ' ka ajunan arè kaulâ nyembhâ. Mon onèng jhâ' ghânèka aobâ ma'nana, pas panjhennengngan èangghuy, maka mortad panjhennengngan. Bilâ mortad mon è bâktona abhâjâng, solatta ta' sah. Nèka makana mortad nèka sè ngosot sadhâjâ amal-amalla kaulâ bân panjhennengngan. Bhidhâ bân orèng kafir. Mon orèng kafir maca la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, matè sowarghâ. Mon panjhennengngan mortad, baik mortad keyakinan, mortad secara ucapan, mortad secara kalakowan. Mortad nèka bâdâ tello'. Bâdâ mortad keyakinan, bâdâ mortad kalakowan, nyembhâ ka arè, nèka kalakowan. Mortad secara keyakinan, bâdâ ongghurâ sèksa kobhur. Engko' ta' parcajâ. Ghânèka mortad, kan? Mortad. Ta' parcajâ. Kok bâdâ ra malaèkat? Ta' parcajâ. Mortad, kan? Ghânèka mortad masalah keyakinan. Bâdâ mortad bhângsa ucapan. Pangèran duwâ'ân, naudzubillah. Pangèran duwâ'ân. Èkoca'aghi panjhennengngan. Mortad. Nah, ghânèka mangkana mortad panèka sadhâjâna nèka rosak. Ibadana rosak, kabin-kabinna rosak. Suami istrinya rosak. Kodhu akabin polè, Quran. Karena rosak, dirusak oleh kata-kata murtad. Berikutnya, masalah sound. Èngghi mon sound kora jangankan dina NU. Ta' osa dina NU. Andi' kaulâ bhâi èkala'aghi ajhi. Ta' ollè. Èngghi mon nyèwa, èngghi ta' anapa. Nyèwa, ngènjhâm, ta' anapa. Kan aset NU di kan kene masuk. Èngghi mon apa? Moro-moro èkaandi', ta' noro' andi', empon. Kala' dâri bhâsana, bi' ngala' andi'na orèng kan ta' ollè. Andi'na orèng. Napa polè andi' organisasi NU. Èngghi mon nyèwa èpajendhâr-jendhâr, sè la ollè pèssè, pengurusnya kan nyaman. Èngghi mon coma ngènjhâm jhâ' berri'. Mata anu, mata rugi. Nyèwa mon kan di NU, nyombang ka NU, jhâ' ngampong ka NU, maksudnya. Ki, ta' kèngèng, Pak, anu, Ustaz, kira Rahmuni. Ta' osa ka organisasi, andi' ampèyan èkala' ta' èkarè bâgi, kan? Oh. Saka'dinto. Mator sakalangkong. Karè 5 menit. Cokop. Oh, bâdâ, bâdâ. Èngghi, karè 5 menit berarti cokop satu pertanyaan èngghi dari Ustadz Matasan. Ngèrèng ya, torè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nomer sèttong, orèng acaca neng è masjid, urusan dhunnya. Masjid ka'dinto, bâdâ paimamanna masjid, bâdâ napa nèka, bâdâ ampèrra masjid, bâdâ dhâ-kondhâghâ masjid, bâdâ tanèyana masjid. Pola mè' bâdâ kata kriteria, mon acator urusan dhunnya neng è tana masjid, napa ollè, napa ta' ollè jhughân. Nomer duwâ', orèng sè semma' ka masjid nèka keterangan ta' kèngèng abhâjâng è compo'na. Sejauh mana dari masjid ka sampèng kananna masjid sè napa bânnè kodhu ghi, sè koca' ta' samporna mon ta' sampèngnga masjid. Sakanto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan samennit wala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong, mungkin menjadi pertanyaan yang terakhir. Pertanyaanèpon ka'dinto bâdâ orèng sè acaca masalah dhunnya neng è masjid. Ka'dinto kadhi ponapa? Kemudian yang kedua, orèng sè semma' ka masjid, ka'dinto bâdâ keterangan ta' ollè asholat è compo'na. Nèka kadhi ponapa ka'dinto? Sè koca' semma' ka masjid, sè pas ta' ollè asholat è compo'na, kodhu asholat è masjid. Ngèrèng ya, torè. Bismillahirrahmanirrahim. Masalah anu ghânèka. Masalah sè ta' asholat, ghi. Nèka sabâdâ dhâbu, "La sholata li jaril masjidi illa fil masjid." La sholata, mon ma'na aslina nèka. La sholata, tidak ada sholat. Li jaril masjidi, è kandi' orèng sè atatangghâ ka masjid, illa fil masjidi, kecuali abhâjâng è masjid. Èngghi atatangghâ nèka, mon okoranna 40 roma ka tèmor, ka lao' 40 roma, ka dâjâ 40 roma, ka bârâ' 40 roma. Nèka ghi' koca' tatangghâ. Èngghi. Tapè mon lambâ' mungkin roma tempè'-tempè' lambâ' nèka. Mangkana li jaril, li jaril atatangghâ, berarti semma'. Okoranna 40 roma ka tèmor, ka lao' 40 roma, ka dâjâ 40 roma, ka bârâ' 40 roma. Nèka mon ta' ongghâ ka masjid, bânnè ta' essa, ta' korang samporna. Enten essa umpamana. Nèka gumbing. Èngghi kan palèng nyaman ka masjid, la. Cuma semma' nè. Sè la ghânjhârânna rajâ ka masjid. Jhâ' kajâ lakar mola berrâ' kalakowan ibadah nèka lakar berrâ'. Ca'na sè ghellâ' ghuru, "Wa yajidu halawatat tha'ah," memang malarat. Kaangghuy nemmo manissa abhâktè ka Pangèran nèka lakar malarat. Lambâ' ghânèka bâdâ carètana ghânèka. Carètana orèng entara ka masjid. Karana senneng ka masjid nèka masa sahabat nèka. Karana senneng ka masjid, agu'-gu' dâri compo'na ka masjid, koro, tengnga lorong, labu. Ètemmo bâdâ majâgâ ghânèka. Dhika agu'-gu' polè, labu. Èpajâgâ. Orèng takerjhât, "Bâh, bâ'na ma' lebur majâgâ orèng. Ma' ta' pas èpaano, koro." Ajâwâb ghânèka, "Engko' iblis." Iblis sè nolongè. "Arapa ma' èpajâgâ, ma' èpasèhat?" "Iyâ, jârèya jhâ' mon labu jârèya bânnya' ghânjhârânna, rè. Mangkana engko' ta' latèn bânnya' ghânjhârânna. Mangkana labu ta' èpajâgâ bi' engko'." Ètonton terros sampè' dâpa' ka masjid. Tapè ghânèka ta' maso' ka masjid. Ngater, ghun. Ca'na powa labu bhâi, ghânjhârânna nèka bânnya'. Saèngghâna iblis ta' latèn. Ètonton èpa ta' labu-labu. Nèka iblis nèka. Ètonton molaè ta' labu-labu, can. Mon labu bânnya' ghânjhârânna ghâllu. Iblis nèka mon ka orèng ahli ibadah, caremmet. Mosona nèka. Mon ka orèng ahli ibadah. Mon ka kaulâ, kancana. Nèka ta' padâna. Mangkana Kanjeng Nabi pernah, iblis pernah, Kanjeng Nabi pernah atanya Kanjeng Nabi, "Bân, bârâmpa mosola? Sasanga'. Sapa sè nomer sèttong? Bâ'na, ka Kanjeng Nabi. Kancana bâ'na sapa? Rowa orèng sè ampo monafik-monafik, rowa tang kanca. Sètan. Dhâddhi, mon ka orèng ahli ibadah, iblis nèka moso, mon ka kaulâ nèka apakèt. Akanca mangkana, ta' tapak manissa ibadah, san. Jhâ' iblis molo, abhâjâng kasusu molo. Palèng pon abhâjâng dhuhur nèka 3 mennit rantep nèka, pon salbâr-salbâr, pon. Mon wali-walina Pangèran nèka, kadhâng koro tagher kaloppaè sè asojud. Dhu, dhi kobâsana maca Fatihah koro. Oh, mon sè kita-kita nèka. Lengnget masih mon abit ghâllu. Apa polè tarawih jhâng malanjhâng, peggel makmumma. Nèka ta' padâna. Kemudian, acaca è masjid. Èngghi, mangkana mon sè salètrèng ghâruwa kèyaè lambâ', caèpon sè èbina masjid ghâruwa èpaimaman, ghun. Èpaimaman sè èbina masjid. Ka sè budina èpaimaman, ghun ta' èbina masjid. Èngghi ajâgâ santrè, tako' bân sarombân. Dhâddhi masjid nèka kadhâng-kadhâng ta' ghâsuluwân èbentuk masjid. Dhâri ngastètèna beliau, coma neng èpaimaman caèpon lambâ' sè èbentuk masjid. Nèka dhâbuna para-para ustad. Nah, èngghi manabi ampèra, èngghi polana èngghi palèng bhâghus ta' nyator, Pak Gun. Anapa namong nyator è compo'? Sè la ollè kopi, ollè roko', nyatora dhunnya ka masjid. Nèka ta' kèngèng asllina, Pak Gun. Sampè' malaèkat ghâruwa mon panjhennengngan acator urusan bisnis, malaèkat nèka adu'a mandhâr bangkrut. Malaèkat adu'a nèka. Bilâ malaèkat adu'a nèka nyamana paraddu du'ana, bangkrut. Kinten mon tanèyanna. Sakèng ghi mon nyatora bisnis ghâruwa, jhâ' neng è masjid, ka compo'na bhâina. Sè la kalowar kopi ghâruwa. Ollè samporna, dhunnya entar ka masjid nyatora, Bu. Empon la, korang saè. Bahkan haram hokomma mon nyator urusan dhunnya è dhâlem masjid. Sè èbentuk masjid na pokokna. È dhâlem nyator. Mon bârâmma sè ghellâ' embi'na, paju. Oh, alhamdulillah. Tekan alhamdulillah, kora dhusa è dhâlem masjid, kora. Napa polè sè kacator pas rogi, kan sajân. Dhâddhi palèng saè nèka ta' nyator urusan dhunnya neng è masjid. Èngghi mon arembhâk nga' nèka ta' napa è dhâlem masjid amusyawarah ta' napa. Kèng mon nyator urusan bisnis-bisnis ta' kèngèng. Bahkan bâdâ dhâbuna, anu, haram hukumma. Sampè' malaèkat adu'a dâ' remma sè ta' hasèla. Nèka mon nyator urusan dhunnya è masjid. Sakadinto. Hah? Bâdâ tambâ'ân? Mon arembhâk urusan dhunnya kaangghuy pembangunan masjid, ta' napa. Ta' napa. Èngghi. Dan nambâi pèra'. Nambâi kaangghuy makowat, maksud. Dari sè pertama ghellâ', kan. Pertama, apa ghellâ'? Bacaan innalillah, bareng. Alhamdulillah. Dhâddhi bacaan alhamdulillah ka'dinto, ka'dinto dipastikan dâ' ka hal-hal sè ngaollè kanikmatan. Contona nga' ghellâ', bâdâ tatangghâ ka'dinto selalu berbuat maksiat, misalèpon. Pas meninggal. Lha ka'dinto bisa mengatakan alhamdulillah karena bâdâ nikmat sè èpandeng ka dhiyâ. Bânnè karana benci ka orèngnga, lè. Ya, bhidhâna. Bânnè karana benci ka orèngnga, tapè bâdâ nikmat sè èpandeng, lamon bâdâ tatangghâ, tan-tarètan ka'dinto selalu berbuat maksiat, ya ka'dinto pas meninggal, alhamdulillah. Sehingga maksiat ka'dinto ta' bisa menjalar lagi, misalèpon. Bânnè benci ka orèngnga, lè. Lah, kemudian terkait sareng pamaosan Fatihah ghellâ' ghâruwa. Ghâruwa mangkana, ghi kodhu ajhâr, nyamana kita orèng Islam, kodhu ajhâr. Ka'issa' neng è Sabina kon terrangaghi, tasdid Fatihah saponapa. Tasdid, tahiyat saponapa, kennengnganna è ka'emma. Ini ya bâdâ, pon. Ya, salengkap. Dhâddhi kodhu èajhâri, èajhâri polè, èbukka'. Terutama para imam-imam, para khatib-khatib. Ghâllu, jhâ' rèng ghânèka anona, pamoka'-pamoka'na ghâllu. Dhâddhi ka laènna ghârowa malè ta' sembarangan. Allah. Bab risiko dhâggi' anona, tanggung jawab ka Pangèran. Lah, kemudian terkait èngghi salat berjamaah è masjid, lakar cè' pentingnga sebenarnya. Cè' sakèng abâ'-abâ'ân ghârowa èparèngè kemampuan, èparèngè pertolongan. Insyaallah odi' panèka lebbi nikmat daripada nikmat-nikmat sè pon èkaollè ghârowa. Tapè ta' lebur masemma' ka masjid, ya kan, to, ta' patè nikmat sebenarnya. Kèng dhâ-padhâ ollè nikmat ghârowa, pas èsampongè ka masjid ka'ènto bâgâtè. Nèka nikmatnya luar biasa. Luar biasa. Dikarenakan nikmat ka'ènto èpadhâddhiyâ sè luar biasa, Pangèran ghi' berrâ' la, Ka'. Atèngka'a ka masjid nèka berrâ' la, Ka'. Polana hikmatta luar biasa. Males kan. Males. Sareng nyamana maso' ka aghâma, entar ka masjid, mateppa' sholat. Karena sholat berjamaah ka'ènto sobung panobâlâ. Sobung panobâlâ pon pastè ètarèma, pon. Payakin pastè ètarèma, pon. Mon sholat berjamaah. Mangkana bilâ sholat pon ètarèma, ya ka'ènto orèng nèka odi', odi'na nyaman, nyaman. Andi' dhunnya tamba nyaman, iyâ ta' patè andi' pagghun nyaman, ngangghuyanna. Èpa' istilahna. Èpa'. Mangkèn andi' dhunnya, tapè maberrâ' ka pèkkèran, ta' nyaman, kan. Napa ghunana andi' dhunnya, tapè maberrâ' ka pèkkèran, ta' nyaman. Iyâ, maksodda ngèrèng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, ka'ènto kadhi ponapa tan-tarètan sè pon napa dekat ka masjid ka'ènto. Ghâtèyaghi, Pak. Kaniyat, pong-pong ghi' bâdâ rè-karèna omor. Rè-karèna omor. Ghi' kadhâng bilâ enga' ka pèssè ora. Arassa napa ghi'? Arassa èdina'aghi ya mon pèssè kadhâng, mon pas entar ka masjid. Padahal ora enten. Sakèng pon ca'na sè ghellâ' iblis ya ora. Ngaton kaadâ' ghi' lakar pon berrâ'. Moga-moga, nah. Moga-moga kaulâ sareng para pemirsa sadhâjâ, lèbât dhâri pertemuan semacam ka'ènto, pertemuan kumpulan-kumpulan. Moga-moga selalu ètambâ'âna keimanan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi' èmot ka dhâbuna Pak Samsul Ma'arif ghellâ'. Nah, mon terro kompak, ya, kodhu pakompak itu, Pak. Mon kaprana orèng aroko', aroko', ora maksudnya kan. Ya, orèng ta' endâ' aroko' orèng kan, ya. Dhâddhi ta' rata sakanca'an. Iya. Bisa nèka pon, kandhâna. Kandhâna nèka. Sakadinto napa sè ampon èjâwâb. Moga-moga sadhâjâna manfaata. Korang lebbina dhâri bhâdhân kaulâ atas nama narasumber, nyo'on maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.